Hey hey all in radio ai zolani chanchin thar a chhir silen sang puya india nam ma pian cham voi ja khan Ramsung na pon hun sang sanga ama se na hun man ani mizoram a po faina in zirtin lam hoin mahat ma gandhi pian cham Ursun na sun ta ani mizoram a kho fai bera le union sports minister kiran rejiju chuan mahat ma gandhi pian cham pola bot fit india block run New Delhi Indira Gandhi Stadium availiam इन्डिया नम्पा महात्मा गान्धी पेन चम वइ जा सुमगा ना वइन खान राम छुंग ना पोन मुन संग संगा अमा से रंग न हुन माने नि आ प्रेसिडेंट रमत कोविन वाइस प्रेसिडेंट एम वेन काय नायडू प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी लोकसभा स्पीकर ओम बिरला यूनियन होम मिनिस्टर अमित शाह ना यूनियन मिनिस्टर ते बीजेपी ले एप टू शोइ दु तेन समादी रासगाटा महात्मा गान्धी जाना पंग पारन आ तुगिन खान रासगाटा हियन सा संग संग जितु ते अगोविन अनटोंग ट्राई बोक आनी Prime Minister Modi Chan Twitter at thona machine te na mad magandia thora ro pui ta wangin lom thua soya bu song to na tip lotling to le he lei hi thazo ka siam turin an tho chun zom zel tur thua tiam bok pu modi chan mad magandia rem azir tir na ti chu voin thlang a ala ni ati boka voin ve khan prime minister narendra modi lok sabha speaker om birla defense minister rasnat singh congress president nailok chanya gandhi bjp shwai tulun lal krishna advani rajya sabha

Emenu hian vana pahola hun mang tsun zomin in disi agnale film toy in siam sia kate tra te lo sem ani. Vana pahola in koma hian chief minister puzoram thanga Lali sozir zirtina dung zoya mahat magandi zirtirna tarum tho lova in remna Zu tsu te ingit lova ma ni turin kal te asoma. Pugandia kai shuay britis lal ramlaka in pog nene tel lova. Indien zelena asuol tsuok tsu kovelin in apiancham. Oktobar nett ni zu kvel pum ho, International Day of Nonviool a UN General Assembly zo a vu onni ati Zif Minister zuan bu gan deen za bet sanna fe ma malag na zot hu takkal puiito im tn seeleni duosya zumi bakka dui Thhig me pu mamo to net soka lepinn an pmot se Z demison zuanste din te projectm to ratisya. Mizoram sorkar po in niang nar taka mi po in tui tiang lim ane tih naan tra zoka tui do ah kol kom daan teh ngay to in ma alak meek tu as soy. Chief Minister hien in koma hien le jal shakti te jal shakti gram teh atang zara. He le kapu pahni sorkar Ministry of Human Resource Development no Mahatma Gandhi, National Council of Rural Education. Malak na siya a ah zirne in sang ten tui kol Khoma da izai zoka man trangkai tih daan anduan kong pui tu tam heng lek habu pani si a an mun pui hyderabad atang a lokal ten lek habu tlang zar hi an boy pui ani deputy chief minister puton nu point india nampa mahat magandi dam laya ang ai poimo m m final le thiang him na sha renga rampum ho pa malak na ngor taka kal ani chu lom omati thu soya ya po department shang shang kal sanga mi pui ta ma khuanga ya final ma malak shang shang te so in na ka Ma son tan zelt hinant hohuna chani turin mi puile so karta tokte a so mani. Voin in koma hen information and public relations ain peer department in Mahatma Gandhi pien sam. Voi za short frame in CMC na se ti pek ani. Fina be puikal zela UDNP department PC department trang na district 5 and fiena ti chate hansu ten hien in koma sem ani boka. Mizoram ko fain el na UDNP abuat se ya category 1. district headquarters fiber s s e r t i v e urban town thandani a lomana cheng noi khat le thu jiak an donga category 2 a biate category 1 le 2 kai kopa khopui fiber a biate bok thandani a pani na zol nuam pathum na serchip ani hei ba ga i n s u a s bharat mission gramin noya pc department kaltlanga mizoram district sang sanga kho fai thanchua kho som phaka ten loman an dong bok voin ve khan udnp a department bo t sain mizoram new capital complex sa secretariat office 12 zola Faina hi rongbolna bol na mangin Deputy Chief Minister Puton Lui Hovin Hun Manan ni Boka Suwasta hi sewa hi tlat lui Saprem bani soan pali a changa vwein ni Hemi tsuung hiyan rampu ma faina ko nga na a Kumin bi ka hiyan plastik man non thai lau chi Mang lau tu na ani Puton Lui a chuan Maad magan dien faina a ngay pay mo zi a shi reng naan a za He hi manan a hi mizorama po kum sanga s a m s a r i s i n g i n f i a hapta hi man tanani a masonani to leya final am mason ko nga lelung ti c h a p l a s manglo turin j i t i r hi ngor le zola kalpui a n g a t i v n e s sahi seva pual hun mang turakal o m t e hi u d n p r e c t o r pu joseph h m s a n g k a s h n p l a s mang t u t i y a m a he men hu h a m polia n t h n n new c a p i t a o m p l e x c h u hun t h i n final t l a n g i

Siaha kopu ile disik pumpu ya fai zool teik naam, mi pui tun aina sa chan an laka ngay ni ati. Fai hapta man sung siha kopu ya veng fiber, office fiber, school fiber, hotel restaurant fiber. Fai na tung chang ziak shabir ten zin bu te khanan ni doona. Zela nao pang te taan esay komparisan ani bokang. Long krai disik taana fai hapta man tur tu tuk in zin kham. Long krai bazar veng ariopagia lai otronomas District council LAD, CIA, LAD, chang tu. Executive a good member police swan aman ahonga sosa hi seva malak na noya plastic mang lo tor intiam na cham rola ni a ah. dc sashanka si alain final thu cha so in neruya vakendra bultuma fit india campaign pola jingkan pa a plastic bolho sarfai tura chuak youth club ta jingga member sok tha panga tne na in fm na bungrua pek ani lunglai district pyd te point kumtenan ti thindan angim district wardi social work day committee malak na im tan area pwd ten lung nei supermarket ti fai natlang an thoka civil hospital lung leya damlo te tan thing pui me an Chân bok chanchin all india radio aizol tanga puan ani voin khan union sports minister kiren rejiju chuan mahatma gandhi pen champola bot sai fit india block run new delhi Indir indira gandhi stadium availiam he hun mp ra zait hiam manoj tiwari in chak punia thule hnat ashok chakradhar te po antela

Blocking run at the hill, Kalletan Bolho, Plastic Pangasiamte, and and Next Treasury Square, and in Tok Homani. Fit India Blocking run at School Education Department of His Arte, Shangshan Government Mizo High School, Government Mizo High Secondary School, Government KM Higher Secondary School, Government Saltang Higher Secondary School, Government Republic High Secondary School, Government KVM High School, Government Kulikon High School, Sinot Higher Secondary School, St. Paul's Higher Secondary School.